Pisiniarfinnut pisiassanik kalaallisut allagartalersukkanik pilersuisoq Sinopis akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. I værste fald risikerer vi at 20 millioner koruunit missaannik annaasaqarnissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Maannali nalugallarparput aningaaseq qassappiaat annaassanerlutigit. OL-imut peqataasussaq Laila Friis Salling pissangasoq aamma ilaatigut takusaqarfigiumaarparput. Februaarip aallaqqaataani Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeqqaassavarput. Nunatsinni niuertarfimmut pilersuisumut inuussutissanik kalaallisut danskisullu allagartalersukkanik pilersuisoq Danmarkimi suliffeqarfik Sinopis akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Sinopisip KNR A/S-illu piginneqatigiiffik Pitsaasut ApS assigiimmik aningaasaliissuteqarlutik pilersuisoq nioqqutissanik pilersugaraat. Sinopis Danmarkimi illoqarfimmi Næstvedimi allaffeqartoq 100-llu missaanik sulisoqarpoq. Piginneqatigiiffik Pitsaasut ApS inuussutissanik sivisuumik atasinnaasunik nunatsinnut pilersuisuuvoq. Inuussutissat assigiinngitsut 300 missaanniittut nunatsinni nunaqarfinni pilersuisumi pisiniarfinnilu namminersortuni pisiarineqarsinnaallutik. Soorlu ullaakkorsiutit assigiinngitsut, kunngip inalugai, pastat inuussutissallu allat sivisuumik atasinnaasut. Pitsaasut ApS 2014-imi piginneqatigiiffittut aallartinneqartoq KNR A/S-imiit Sinopisimiillu assigiimmik aningaasalersorneqarpoq. Ukiunili kingullerni amigartooruteqarluni ingerlanneqarsimalluni. Pitsaasut ApS KNR A/S-imit Sinopisimillu pigineqartoq katillugit 60 millionit koruunit angunngilaarlugit aningaaserivinnut akiitsoqarpoq. Sinopisilli akiliisinnaajunnaarnera pilersuisup nunaqarfinnut inuussutissanik pilersuinera eqqorneqassanngitsoq pilersuisup pisortaa oqarpoq. Vi har jo andre leverandører, som kan levere. Inuussutissanik kalaallisut nassuiaatitaqanngitsunik pilersuisinnaasunik allanik suleqateqarpugut. Taamaattumik akiliisinnaajunnaarnerup tamanna eqqornavianngilaa. Eller bliver berørt af det. Sinopisip akiliisinnaajunnaarnerani KNR A/S 20 millionit koruunit missaanik annaasaqarpoq. I værste fald risikerer vi at 20 millionit koruunit missaannik annaasaqarnissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Maannali nalugallarparput aningaaseq qasserpiaat annaassanerlutigit. Aningaasanik taama amerlatigisunik annaasaqarnermut pissutaavoq Sinopisimit pigineqartup suliffeqarfiup inuussutissanik pilersuisumut pilersuisup Euro Outletip aamma matuneqarnera. Siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nioqqutissanik Pitsaasut ApS-imiit nunaqarfinni avinngarusimasunilu pilersuisut pilersorneqaannassanersut suli nalunarallarpoq. Altså, Pitsaasut er ikke Pitsaasut matuneqarnissaat imatut ulorianartorsiunngilaq. Tassami KNR-ip suliffeqarfik taanna aningaasatigut qularnaveeqquseqqammagu. Taamaattumik pitsaasut ingerlanneqarsinnaavoq KNR-ip aqutsisuisa tamanna kissaatigippagu. Hvis vi fra KNI's ledelse ønsker, at det skal overleve. Pitsaasut ApS-ip Sinopisillu amigartoorutaat 60 millionit koruunit missaanniittut KNR A/S-imit qularnaveeqquserneqarsimaneri iluaqutaalluni Pitsaasut ApS-imut akiitsuttut tineqassanngitsut pilersuisup pisortaa oqarpoq. KNI har jo kautioneret for de Amigartoorutaasut 60 millionit koruunit KNI-mit qularnaveeqquserneqarsimaneri iluaqutsiullugu akiitsut uagutsinnut tussanngillat. Pitsaasut ApS-imiit nioqqutissat maanna pilersuisuniittut aasarnissaannut naammattut pisortap oqaatigaa. Pitsaasut ApS-ilu ingerlaqqissanngippat nioqqutissanik pilersuisinnaasunik allanik ujarlernissaq piffissaqarfigineqarluartoq pilersuisumiit oqaatigineqarpoq. Massakkulli allarluinnarmut. Nunatsinni nipilersortartut tusarnaartitsinerminni akileraartarnerat nipilersortartut ilaannut ilungersunartorsiortitsisarpoq. Nipilersortartullu tusarnaartitsinerminni akileraartarunnaarnissaannut nunatsinni nipilersortartut kissaatigaat. Atuagalliutini ippassaq saqqummersumi allaaserineqarpoq. Tamannali nipilersortartup isiginnaartitsisartullu Miki Thomsenip illuatungaalerpaa. Miki Thomsen illoqarfinni nunanilu allani nipilersortartutut angalalaavissoreerpoq, tamannalu kisiat inuussutissarsiutigisinnaanera aperigatsinni ima akivoq. Soorlu imminut tuniniallaqqikkaanni soorunalimi annertunerusumik aamma pissarsisinnaavoq aamma uaniippoq soorlu tunniussinnaasat pitsaassusaa. Tusarnaartitsinernili akileraaruseriaatsip paatsuunganarsinnaanera misillerfiginikuuaa. Aperineqaruma appikkusussinnaavit sooq qanoq akeqassuit, immaqa unnuaq ataaseq 2000 kroner. Taava uanga naatsorsuutigisarpara skatti peereerlugu 2000 kroner kontonut isissasoq. Kisianni taamaattuaannarneq ajorpoq. Peqatigiiffiup nunatsinni nipilersortartut, nipilersortartut tusarnaartitsinerminni akileraartannginnissaanik anguniagaqartut Atuagalliutini uani sapaatip akunnerani saqqummersumi allaatigineqarpoq. Kultureqarnermut naalakkersuisup Doris Jensen Jakobsenip aviisimut oqaatigaa nipilersortartut ajunngitsorsiassaasa akileraarutaajunnaarnissaanik neriorsuuteqarniarani suleqatigisitaliamilli misissuisussamik pilersitsiniarlutik. Nipilersortartut ajunngitsorsiassaasa akileraaruserneqartarnerata pitsanngorsaavigineqarnissaa Inatsisartuni kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup ujartuiffigerusuppaa. Tassa nipilersortartut arlaatigut aningaasarsiorsinnaanissaat aammalu annertunerusumik aningaasarsiornerusinnaanissaat, taanna angorusuttorujussuuarput, taamaammat arlaatigut akileraarutitit allanngornerisigut akileraarutikinnerulernikkut periarfissanik ujartueqataajumavugut. Naak nunatsinni nipilersortartut akileraartarunnaarusukkaluartut Miki Thomsen qularutissaanngitsumik akileraartarusuppoq. Uanga akileraartassanngikkuma taava aamma inuiaqatigiit allat aamma taava atugassaqartitai assingusariaqarput. Uanga akileraartarusuppunga pissutigalugu qaqugukkulluunniit nakorsiartarfiliarsinnaarusukkama qaqugukkulluunniit ila soorlu tamakkua, soorlu atuarfiit ila meeqqat atuarfiit akeqanngitsut. Akileraartarusuppunga. Nunatsinni nipilersortartuni siulittaasoq Inunnguaq Petrussen tamassa. Sooruna pisariaqartoq ukua nipilersortartut nunatsinni imaluunniit nipilersorneq akileraaruserfigineqannginnissaa? Ukiut qassinngorput nipilersortartut saqqummersitsisarnerminni, CD-nik saqqummersitsisarnerminni, iluanaarutaanik imaluunniit iluanaartoqarsinnaajunnaarnera taanna uppernarsinnikorujussuuarput allaat saqqummersitsisarnerluunniit ulorianartorsiulernikuulluni. Kisianni qularnanngitsoq unaavoq nipilersortartut immiussigunik qaqutigorujussuaq una pisarpoq iluanaarutiminnguanik pissallutik. Taava isumalluutiginnalernikuuarput taamaallaat immiunnikuusagut tusarnaartitsivinni, koncertini, merniartarfinni, caféni assigiinngitsunik tassani tusarnaartitseqattaarluta, nipilersornitta naleqarnera imaattoq qaffatsinniassallugu. Tassa nipilersornerup naleqassusaa qaffassarniarlugu taavalu akilersinnaanerulertinniarlugu nipilersortartunut aamma aaqqissuisunut. Taakkulu arlaatigut akileraartarneq aaqqissorneqarsinnaasuuppat iluaqutaasinnaasumik tusarnaartitsinerit amerlanerujussuusinnaassapput. Taava una soormi una inuit allat akileraartassasut uku nipilersortartut akileraarnatik? Allaffimmioq ingikkuni soorunami sulissaaq ulloq naallugu, ullaakkut arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut. Taava allatulli akileraarluni. Tassa imminut nammineq suliffimminni sulissaaq. Nipilersortartoq sulippat inupparujorujussuit sulisittarpai. Angalasimagunilu timmisartoqarfimmi sulisorpassuit angalaneq, tusarnaartitsiffiusussami inupparujussuit sulisut. Kikkorparujussuit imaattoq sulisinneqartarput. Taamaalilluni aningaasarsianinngaanniit taakku naleqarnerujussuarmik inuiaqatigiinni kaavisitsisarput. Tassa aamma allat taamatorujussuaq sulisalissapput sooruna taava imaanngilaq soorlu assigiissitsilernissaa taanna piulissanngilaa? Aamma oqaatigineqarsinnaavoq soorlu taamaareerpoq uagut nipilersortartuusugut pigisatsinnik akeqanngitsumik kuperinerujorujussuaq apeqqutaalluni aamma pigisatsinnik arsaarneqartuartuartarpugut. Taamaammat ilamininnguanik annikitsunnguanik annertunngimmata akissarsiarisartakkagut. Soorlu 10.000-inik nassimagutta bandimut sisamaalluta. Sisamanngorlugu agguarutsigu akileraarlutalu. Taava 1450 kroner sinnerussaaq. Taakkuuppulli sungiusarnerpassuit, atortorissaarutit pisiagut, assartuinerit, atortullu ikkussuinerit. Tassa tiimerparujorujussuupput taakku akissarsiissutigineq ajukkagut. Taamaammat taanna nammineerannguaq tusarnaartitsiniminnguaq taamaallaat tassani akilerneqartaratta inuiaqatigiinnullu sunniutaa annerujorujussuulluni. Miki Thomsen oqaatigivaa imminut tuniniarneq pikkoriffigineqarsinnaasoq nammineq pikkoriffigiva. Taava ukua nunatsinni nipilersortartut imminut tuniniarnissaminnut pikkorinneruliinnarsinnaannginnamik. Suu, tassunga pikkorinnerulertuaannarsinnaavagut. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq akileraarneq appatallanneqarsinnaasup aperluguluunniit, aaqqissuisut nipilersortitsinerujussuanngussapput allaallu imigassaq akigalugu immaqaluunniit aatsaat imigassamik tuniniaaqqaartariaqarunnaassinnaassagaluarpulluunniit nipilersortitsiniaruni. Taava nipilersorneq imigassarlertarnerlu avissaartinneqarsinnaassallutik. Nunatsinni nipilersortartuni siulittaasoq Inunnguaq Berthelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Innuttaasut siunnersuutaannik nittartakkakkut borgerforslag.dk-kkut Folketingimi oqaluuserisassanngortinneqartuni nunatsinnit NemID atorlugu tapersiiniartut nittartakkamut iserniarnissamut ajornartorsiuteqartarput. Tamannalu Folketingip allaffeqarfianiit maanna misissuiffigineqalerpoq. Ajoraluartumik teknikkikkut akornuteqarneranik pissuteqarpoq. Aaqqiissuteqarfiginissaalu sulissutigileruttorparput. Folketingip allaffeqarfia KNR-imut mailikkut taama paasissutissiivoq. Nittartagaq borgerforslag.dk aqqutigalugu innuttaasutut Folketingimi oqaluuserisassanik siunnersuuteqarsinnaaneq Danmarkimi januaarip 24-ani atuutilersinneqarpoq. Nunarsuarmi nunani inuttunerpaaq, tassa Kina, Issittoq pillugu periusissiorpoq. Tusagassiorfiit Issittoq pillugu allaaserisaqartartut arlallit taama allaaserisaqarput. Issittumi eqqissisimasoqarnissaa aaqqiaginngissutaasullu nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutit ullutsinni atorneqartartut malillugit aaqqiissuteqarfiusassasut periusissiaminni ilaatippaat. Kina sikkoqarfiusunut sineriaqanngikkaluarluni Issittumi Siunnersuisoqatigiinni taasisinnaatitaanani alapernaatsutut inissisimavoq. Nutaarsiassat naatsut nunatsinni takoreeratsigit, taava nutaarsiassat naatsut nunani allanersut takussavagut. Hawaiip saassunneqarneranik kukkulluni SMS-ikkut innuttaasunut tamanut kalerrisaarummik nassissisoq soraarsitaavoq. Hawaiimi Emergency Management Agencymi sulisoq januaari qiteqquttoq raketsinik saassussisoqarneranik eqqunngitsumik innuttaasut uippallertillugit kalerrisaarivoq. Employee one said he didn't know it was Sulisup oqaatigaa sungiusarnerinnaasoq ilisimasimanagu, naak upalungaarsimasut inimiiffigisaanni sulisut allat tallimaasut tusaasimagaluaraat oqartoqartoq: sungiusarneruvoq, sungiusarneruvoq, sungiusarneruvoq. Tamanna takussutissiivoq sungiusarnerinnaaneranik kikkut tamarmik ilisimatinneqarsimagaluarneranik. Everybody that it is a drill. Perumi nunamut assalluni titartakkat qangarnitsat uku NASCARip titarnerinik taaguuteqartinneqartut lastbiilinit arfininngormat aqqusaalatarineqarmata innarlerneqartut Perumi kultureqarnermut naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. NASCARip titarneri UNESCO-p eriagisaattut allattorsimaffianut ilaasut ukiuni 2000-inik missaani pisoqaassuseqarsorineqarput. Bueno, es atentado contra el patrimonio. Eriagisassat pillugit inatsisip immikkoortortaanut 226 naapertorlugu kingornussassanut saassussineruvoq, aquttoq tigumigallarneqarpoq. Lastbiilimik aquttup sumiiffiup eriagisassaanera ilisimasimannginnerarpaa biilertunilli allagartat uneqqusissutit sanioqqussimagaluarai, dr.dk allappoq. NASCARip titarnerinut innarliisimanera pillugu qaammatini qulingiluani pineqaatissinneqarnissaa 9000 kroninillu akiligassinneqarnissaa Perumi unnerluussisussaatitaasumit piumasarineqarpoq. Korea Avannarlermiit timersortartut OL-imi peqataasussat Korea Kujallermi OL-ertussat najugaqarfissaminnut ullumi apissipput. Korea Avannarlermiit aallartitat katillugit 32-upput nunamilu timersornermut naalakkersuisup tullersortaaniit siuttuuffigineqarlutik. Timersortartut qulit ujakkaarlutik, sangusaarlutik, sukuutsillaqqissutsiminnik takutitsillutik ilaatigut unammissapput. Korea Avannarlermiut Korea Kujallermiullu ishockeymik unammisartui ataatsimoorlutik nunani allaneersut unammissavaat. Timersornermiiginnassaagut nunatsinnulli saalluta. OL-imut nunatsinneersunik peqataasoqartarnera qaqutigoortorujussuuvoq. OL-ilu aallartippat peqataasussat nunatsinneersut Martin Mølleri Laila Friis Salingilu nunatsinniit qularnanngitsumik alaatsinaaffigineqangaatsiassagunarput. Laila Friis Saling OL-imi freestylemik sisorarluni peqataasussaq pissangasoq naapipparput. Laila Friis Saling siullermeerluni OL-imi peqataasussatut toqqagaanini paasigamiuk aallaqqaammut upperisinnaasimanngikkaluarpaa. Aallaqqaammut upperisinnaanngikkaluarpara imaattoq, allagarseqqaarama taamatut taava kisianni ullut marluk qaangiummata, oqarmata tassami officialinngormat aatsaat tassa upperilerakku tassa nuannaarsuarpoq. Korea Kujallermi OL-imi unamminermini angusarissaarnissani ilimaginngilaa, taamaakkaluartoq misigisassarsiorniarpoq. Angusarissaarniarsarigaluassuaq kisianni ilimaginngilara angusarissaarnerpaasinnaallunga kisianni, nalunngilara nuannisarusullunga taavalu suna tamaat misigisassaq misiginiarsarissallunga. Tassa taanna. Pissangagisaqarporlu. Pissangagivara imaattoq unammilerutta qanoq ilaagatigissanerlunga nalunnginnakku nunarsuaq tamarmi isiginnaartussaasoq. Taavalu Kalaallit Nunaat pakatsikkusunnginnermik. Soorlu imaattoq taanna imaattoq unamminarnerpaassaaq. Angusarissaarpallaarnissanilu ilimaginngikkaluarlugu neriuuteqarpoq. Neriuppunga top 20-mut angusinnaassallunga kisianni inuit 12 orloriataassappata finalimut angusinnaassaanga kisianni taanna ilimanarpallaanngilaq. Taamaammat nuannisarniarsariinnassavunga. Qujanaqaaq ima anaanaga ataatagalu aamma ilaasussaammat taakani taavalu aamma nalunngilara, Elite Sport Greenlandiminngaanniit taakkunnartussaasut aamma illersuiartorlutik, aamma Aqqaluaq trænerersussaagakku taanna tassa iluaqutigisussaaqaaq. Laila Friis Saling ullumi Schweizimut aallarpoq ullullu tallimat taqqavaneeriarluni februaarip ulluisa arfineq-aappaanni Korea Kujallermukassaaq. OL februaarip qulingiluaani aallartippat nunatsinneersut Martin Møller Laila Friis Salingilu Danmark sinnerlugu peqataassapput. Uagullu nutaarsiassanik aqagu saqqummiumaarpugut, tassalu februaarip aallaqqaataani Qanorooq, unnussiorluarisi.